Naam, wandzani waangalizi ikao ngamridungao harumwa le daho lahanyu, CDN Comores Dunia News. Hama ndeheli mdjuwao yezadjiri rangu djana hundra leo, baina omdji mtukufu wa Mbeni harumwa le djira la Mahame, ye conflit ikao nde yakaya djana, ikao ihusiana ne maulida ikao yakandza yafanyiwa le djio, ya umbishiha kaka inodjo yafanyiwa, holiho ye donoti yatolwa, ukana maulida ndo pvo masihu. Baanda ye maulida yazilwa, le jeshi lindjia harumwa le djidji la Mbeni, ikao riwono ezadjiri, dégâts zindji, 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 nyumba zandjia mro, wanazidjana wakoza, waulwawa, wafumwa, izo pia, yapvo nge wakodjihundra harumwa ye lapitali ya Mbeni holiho, ze ndrongoo zika ndziro haku, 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 wasisiwa harumwa ye lapitali ya El Maarouf, hunu Moroni. Baanda rangu pvo tasi rikodjihundra harumwa le djidji la Mbeni, ikao rende radjuwe eza ishelewa baanda rangu djana nde zadjiri. Rinikiwa ukana El Maarouf, wanazidjana windjini hao wawaswili, yapvo nge ridja riparisa, wesa waangaliwa pvanu rizambao, watrilwa harumwa ze ambulance, hama ndeheli mwonao ambulance mbili, ikao zipvahiza owana wa Mbeni, ikao ndo wakoza, nusu yahao ngo harumwa ambulance inu, ikao yandzihwa Fondation Soprano, yapvo nge harumwa omdji wa Mnungu. Indi ambulance ya omdji wa Mnungu. Ambulance ndzima tsi ila ikao ila ambulance ya daula, ikao ipvahiza owana wa Mbeni, ngwaredjei harumwa omdji wa Mbeni. Izo ndizo ikao rikandza rimnikeni izo baanda rangu pvo tasi riakodjihundra harumwa omdji mtukufu wa Mbeni, ili rende ratunde ezadjiri. Baanda mmono rindjia ili rionesize wa Komori eza ishelewa harumwa omdji wa Mbeni. Yapvo marahaba mendji, nyi ikao mridungu rangu pvo tasi, hautsaha mdjuwe ezadjiri ne zidjiriyo baina ezalawana na Mbeni hata mpaka leo. Ikao djana mfumtsanu tarehi 12 mwezi wa Oktobre hata ushelewa leo yahowa tarehi 13 mwezi wa Oktobre. Yapvo hama ndeheli mwonao ambulance ya mwando isa ilawa harumwa ye lapitali ya El Maarouf, ngapvo ye ya pvili tsi inu ikao homoni, ngapvo wanazidjana ikao ndo wakoza ikao harumwa ele baya ladjiri osiku wa djana harumwa omdji wa Mbeni. Niri ikao rimwambiani ukana kapvatsi ndrongoo zidjodjiri harumwa yentsi, hau ndrongoo ikao ngazidjiriwo harumwa yentsi ridjo zidjuwa ka karina umnikanizo. Hama ndeheli mwonao ye ambulance ya pvili ikao ibaliya owanazidjana hau rambe owakazi wa Ikoni ikao ndo wahundriha ne ajali yahe le kafa ladjiri osiku wa djana ikao windjini hao wakoza, waputu, ngapvo waonesa kaya hata balles blancs ikao zirumishiha osiku wa djana harumwa omdji wa Mbeni. Hama izo ndizo wizo ridjo komnikani ukana ye conflit ikao nde yandjia rangu osiku wa djana ikao wandisa ha putu. Putu nde landisa, le putu lipvehwa hata, le putu wilo lihisa, le putu wilo lihisa, waka obligé warumie ze balles. Ze balles zihisa, holiho wana wa Mbeni wakadjuma urésister. Warésister baina yahao ne le jeshi, mana wamba ukana yapvo nge ezidjoko diha leo, sha karitsupva hata nafasi, karitsubulia omdji wahatru urendwa daka ndaka. Inde mana ukana wanazidjana windjini hao takriban 20 naya ikao ndo wakoza, yapvo nge harumwa omdji wa. Yapvo nge karitsina, yapvo nge karitsutsaha ritalazuzi, matalazuzi mendji. Omuhimu, mwana mabilise. Ndo tso mwambia nukana, ngamdjundo pvanda mne mwana mwana mabilise. Awendjeza zindji, hama ni namna ikao hwende na uzamba. Wawade, ikao wahudhuria harumwa elapitali ya Maarouf, wawade 11. Wawade 11, wawade watsanu ndo wakao wahantsiwa. Wawade watsanu ndo wahantsiwa harumwa El Maarouf, ili wafanyishiwa opération. Ngapvo ikao waremwa balles za fushia harumwa ye cuisse. Ngapvo ikao waremwa balles harumwa ye, yaani mbavu ya fushia hunu. Apvo nge pvabakisha wana nusu wa, wana déchets ikao ngwao Moroni nge obligé wafanye opération. Ngapvo mdzima ikao yashiziwa Harumwa ye lapitali ikao ngariyonao nafasi hatru ila. Ehe, voilà. Ikao uwo randzi usiku wa djana hata apvaha ye damu ketsu kihiyazia. Wanadamu ikao wadjiliya harumwa ye lapitali inu, wanadamu watsanu, ikao ngwao mahututu, wahantsiwa hunu lapitali ili wafanyiwa ye opération, na wanadamu warandaru ikao wasa wandjiwa mwe ambulance waredjei harumwa mdji wa Mbeni. Baanda Momo ngamdjo kaya, sisi rika Mbeni, Momo wahe CDN, yeye ngudjihundro hunu lapitali. Baina riwaswili, naam, riwaswili, ridja riparisa Momo. Apvo nge mze, na idjana, mengoni no wana ikao wakoza Mbeni, na mze wahatru so ikao ngaridjuliswa hali mbapvi ikao ye mwana hahe mengoni no wakoza. Ye mwana hangu, ya Mabu Abdallah, haremwa bali wo mdru, harumwa le pajali, ayi harumwa ye mbobole, ifusha hunu ikao ye damu jusqu'à l'heure ketsuziya. Ketsuziya, inde mana ya retenwa hunu. Madoktera wafanye haina taratibu tsoka yontsi. No bora washinde watsoziya mbapvi ye damu rangu. Ngene ze nkudi za heze bali ko yaka ilo moni, sababishao ye damu ketsu kiruziya hata heya pvayi. Rangu djana hata leo. À peu près mwisa mono, harumwa ze Facebook ena mne kaundo zenu ko zakaya, ye baraza mwaka uyona ye pvelo ye damu pvontsi, uwo ndo mdru wahe mwana uwo. Baba, paka mlifanya retard rangu djana ho, kaho, djoho Mbeni. Yo kazidjani husu. Yo ndrongoo zahe madoktera, ndo wawangaje, izo ketsina mbaba, ketsina mdzadze, rangu e madoktera wawangaje, iho wawangaliyao, ntsina droit yenda nambe doktera ukaya, towe mwana hangu nike, nimbe henda, ko ndo nimbeshe yawe nde anangalize. Ariwono wanazidjana ikao ndo wakoza, watulwa harumwa ze ambulance, ngwaredjeyi hu Mbeni. Yebe mwana haho, be kina aredjeyi hu Mbeni, hau eta ili liyonge hunu. Katsuredjeyi Mbeni, wonge El Maarouf. El Maarouf nge lazimu watartibishe hata washinde waziye damu. Daye basi, hau ngapvo wasaya, watsanu, wanu wabaki hunu. Wabakiyo hunu. Hafasiri ukaya wandru walo harumwa eta ndziro. Harumwa eta ndziro. Ye. Ngwana Salami ngobesha, madhwamana, ngwana diwa, ngwana Salami ngobesha, baba ho wana. Harumwa izo zadjiri, e conflit ikao nde yadjiri, ikao riwono zadjiri, ze dégâts, eba wewe, hama izo e mwana maruti. Non, ntsina maelezo yo beshe daula ule jeshi yawe population, unu mda wa wandisa ngarilindo wa utimizi. Ntsina solution parce que pvanu mndru towa waswiya, wa ndrongo idjo paro ziya. Ye hazi nda yinu. Inu kena paro ziya. Hena wadjo uliza ba wotswenda. Kwana uziya. Apvo kaba, yunu, wanu wapviri waswiya. Ye wanu wakoza wanu ngapvo tartibu. Inde mtsungu angalia wanyu hau ye daula ngwaona intervention mbapvi ya ukana wasaidiyeni mbapvi, harumwa wanu kandru wakoza. Mbapvi ndamuwao, rangu djana, Mbeni wo ndo warenga ze dhwamana za wandru wanu pia, haina ndrongo. Haina ndrongo yaho wandru wanu Mbeni. Ketsina mbaba, ketsina mdzadze, Mbeni ndo watsu waswime. Wala ngamdjazitsaha ili msaidiwa, wala karidjazitsaha, watsono kaya, wanuma watwani. Wantsitsi leo bahi, tsuangalie ekipu ya sport. Heni yakoza. Yo kedwa mbwa nde kesi yahe kesi, yahe sport. Nde kesi ya mdji, yotsorengelawa. Pvanu yo Mbeni, ula utsi mdji hama nde midji. Wala wahana mkontsi wahao mahususu. Ikao benge nyitsi wa iho, sha ngamrambuwao. Naam, marahaba mendji, ngashukuru yao mze wahatru, yao nge wangalizi ikao rimwambiani ukana ngaridjihundrao hunu El Maarouf. Hama lapitali El Maarouf Moroni, baanda rangu pvo tasi riwaswili harumwa le djidji la Mbeni, ili rende ratunde ye zadjiri, baina rangu djana hata leo, ze nyumba zatrilwa mndro, ye magari, wandru ikao ndo wakoza. Rika iho, riono e situation ilo Mbeni, pour l'instant, riono kangiyo calme mbapvi, holiho, kapvatsi dégâts, kapvatsi mizinga, sha nde tsokaya le jeshi, lilo ha windji, iho, sha kalitsi harumwa ye centre ya Mbeni, swafi homoni, sha unga una baina Nungu, na hula terrain hule sha ho Mbeni wiho. A centre ho Moni ha Mbeni wiho wiho, kapvatsi ye majeshi wabaya ze coin wizo, wizo, wizo. Apvo nge holiho ngasi ho ndziani, ngariredjeyi ho Moroni, rinikiwa ukana, o wandru kao ndo wakoza, zaidi ya wanazidjana wendji, wapvehwa El Maarouf o usiku wa leo, sha okao ngwadjakoza hakuwa, washindi waangaliwa taratibu, waredjeyiwu harumwa omdji wazaliwa no Mbeni. Sha ngapvo watsanu ikao harumwa yeta yahao, yeta yahao ngiyo ndziro kabisa, ngiyo ndziro haku, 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 djeli ikao ye mzee, ikao mkomwishi ya pvasa, ola mengoni ikao ngena mwana ikao haonesa ukana omndru wahe wende zao nge harumwa eta ndziro, hata riono image tsiyo, haonesa mfano, image tsiyo harumwa ze video mwaziona djana, ikao zipviri harumwa ze mbawa za matangazo za Kambeni, riono baraza, baraza kawe kaidja damu nyindji, haonesa ka ila nde damu yahe mwana hahe, heliho kao nde yarendwa zitrendwa ikao zidjiri harumwa omdji wa Mbeni. Apvo nge Wakomoro watukufu, sisi ngaridjakana zindji, ngaridjakana matalazuzi mendji, itso, tsi ndo tso mwenesani zinu, heni kao ngazilaiyao, rido mwenesani. Ye suite, baanda rika udjihundra, rangu pvo tasi harumwa le djidji la Mbeni, apvo nge riono kaya, ridje rimwoneseni ye suite baada kaya rika iho riono zi ambulance, vwa, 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 pvo tasi ngasongo lawa hudja Moroni, wala ndo wakoza rangu djana, mana ikobidi wadje rangu djana, sha ngwadja waswili, djeli kao ema rangu djana pvo djioni, holiho ngaridjaka Mbeni, sha rika harumwa ye lapitali ya El Maarouf, haulindia, wala ikao ndo wakoza, holiho rambilwa kaya, ngwadjao hunu El Maarouf. Sha hata masihu yandjia nasi hunu El Maarouf, rinikiwa ukana, kwatsu hudja holiho docteur hawaswili, haonesa ka ngodjo shinda wangaliye. Sha hodo angalia, hata le tasi hundriha, ze ndrongoo zika ndziro iko obligé, wapvehwa hunu El Maarouf. Hata le tasi la leo, wapvehwa El Maarouf, ndizo unusu wasa waredjeyi harumwa omkabala wahao iho Mbeni, nusu ngwao hunu El Maarouf, holiho yonesa kaya ye eta ngiyo ndziro, watsanu kao yonesa ye eta ngiyo ndziro, yapvo nge kaidja ruhusiwa, waredjeyi wapvehwa harumwa omdji wa Mbeni, ngwao hunu El Maarouf. Hata mpaka nda yapvo ndo tsomnikani baanda zinu, ye mvua isa ireme ntsi ze nyakati nda zinu, wizo, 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 ye mvua ireme ntsi ze nyakati nda zinu, wizo, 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 harumwa omdji wa ezi wa Moroni, baanda ikao ngarimwambiaoni kana ngaridjihundrao harumwa ye El Maarouf, harumwa ye lapitali ya El Maarouf. Apvo nge heni yandzo yasiye Moroni, riprofiter pve heni na risala woyi, odjo djo udjipanga ndo, hau pashia gari, hau djiblende na makoshita yala, yabaliye kapisho, hau yabaliye mwavuli, mana ye mvua ze nyakati zinu ngenyao haku, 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 zilera za saa 10 hunu Moroni, ye mvua ngenyao haku, haku, haku. Yapvo nge baanda rako onesa zadjiri, baanda rika Mbeni, ridja hunu El Maarouf, honesa wanu kao ndo wakoza, nusu wasa wabaliwa harumwa rono ambulance mbili urandraru, zisa ziroha, ziwabaliya huredjeza iho Mbeni, sha rimnikani mwiso watsanu, wanazidjana watsanu, ikao ndo walo wakoza grave, wadjadjuwa roha, wabaki hunu lapitali El Maarouf. Izo ndizo rakandza rimonesezeni usiku wa leo, yahowa tarehi 13 mwezi wa octobre mwaha 2022, rangu hunu Moroni ridjihundrao. CDN Comores Dunia News, ngarumlishiraoni heri, unono na usalama, ngaridjo donana tsena harumwa barnamaji djezi, yeka ye mauti irihiza. Ze djamaa pia, salama.